おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は11月2日木曜日です。皆さんお元気でしょうか？毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。またですね、7時から7時半までの後半は同じ枠で英語でも話しています。この時間と同じ内容を話していますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またですね、ラジオに関してのお手紙もお待ちしております。感想や取り扱ってほしいトピックなどあればお気軽に投稿してください。いただいたお手紙はこのラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクの方からよろしくお願いします。それからハッシュタグミットの部屋ですね、こちらも使って X でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理につぶやいていっていただければ嬉しいです。 YouTube のコメント欄にも書き込んでいただくのも大歓迎ですので、私がね、感謝を込めてハートを押しに行きたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい。では本日ご紹介するのはですね、桑原照也さんの著書、ウォーレン・バフェットの仕事と人生を豊かにする8つの哲学という本ですね。ウォーレン・バフェットね、ビジネス書や自己啓発本を読んだことある人は、彼の名を知ってる人はいるかもしれません。実は彼ですね、資産10兆超えのアメリカの資産家でございます。現在御年93歳ね。資産10兆円超えってすごいですよね。もうなんか5兆円欲しいなんていうね、ワードアートが一時期ツイッターとかで流行りましたけどね、5兆円欲しいって言って、僕持ってますよなんて、そういう人そうそういないわけですよ。ってなりますよね。もう5兆円どころか10兆円以上持ってるんですから、相当なね、資産家であることがお分かりいただけるかと思います。じゃあなんでそんなに資産稼いだのっていうと、投資なんですよね。資産ね、投資って聞くとハイリスクハイリターンなね、ちょっと危ないお仕事だと思ってる人もいるのではないでしょうかね。あるいは毎日株価を眺めてね、1分1秒モニターから目を離せない、そんな生活を送ってるのではとね。もちろんね、そういう投資もあるでしょう。しかし彼はですね、世間では尊敬の念を込めて投資の神様とかね、オマハの賢人などと呼ばれてるんですけれども、そのぐらいね、堅実に勝ち続けているということなんですよね。なぜ一夜にしてね、大金を失うリスクもあるこの投資の世界で彼がここまでの資産を築けてきたのか、そもそもウォーレン・バフェットってどんな人なのかね、これはですね、投資というものに明るくない皆さんであっても非常に学べるお話になっております。皆さんの中には株式を購入していなかったとしてもね、NISA とかイデコと呼ばれる日本のインデックス投資はやってるよという人いるかもしれません。であればなおのことウォーレン・バフェットの話は響くでしょうね。株式何それ美味しいのっていう皆さん大丈夫ね。株式をやらないとしてもウォーレン・バフェットの人生を覗く価値があります。なぜなら彼はですね、誰の目にも明らかに成功してるからですよね。彼はね、一夜城のごとく一夜にしてその財を築いたんじゃないんですよ。もしそうであればバフェットの資産はね、上がったり下がったりの急カーブを繰り返してるはずなんです。一夜城っていうのはそもそも城を攻めるために突貫工事で作る陣地ですよね。いわば定住するための盤石な城ではなくて一時しのぎのハリボテなんですよ。だからもしバフェットがね、瞬間風速的にものすごい資産を形成していたとしたら賢者なんて呼ばれないんですよ。だって賢者っていうのは一発当てた人のこと言わないですよね。それってつまりギャンブラーっていう名前があって、賢者っていうのはその道に通じている賢い人っていうのが定義なんですよね。つまり長い時間をかけてこそ賢者と呼ばれるようになるんですよね。そうなんですよ。バフェットは小さな負けはあっても堅実に着実に勝ちを積み重ねて資産を増やしてきた人なんですよ。たくさんの人がね、彼の話を聞きに講演会に訪れます。それだけ彼の生き方を学びたい人がいるということです。今日はですね、そんなアメリカの金融街ウォールストリートありますよね。そこでその名を知らない人がいないであろう資産10兆円超えの
アメリカの資産家ウォーレン・バフェットから学ぶ人生の哲学についてお伝えしようと思います。本はね、8つの哲学っていう風に書かれてるんですけれども、私が個人的な目線で皆さんに特に役に立つだろう部分をね、ギュッとまとめましたので、もしウォーレン・バフェットについて興味持ったなーっていう人はね、本読んでみたいなーという方は概要欄にリンクを貼ってありますので、ぜひ見てみてくださいということで、では行きましょう。はい、まずですね、バフェットがどんな投資家でどんな人生を今まで生きてきたのっていうのをお伝えしたいなと思います。まずですね、アメリカのネブラスカ州オマハという地域に生まれますが、6歳の時にコーラやガムを売るという小さなビジネスを始めます。あれと、ちょっと待ってってなるんですよね。なんか次元違うんだよね。6歳って言ったらね、小学校低学年くらいですよね。家帰ってアニメ見て公園で友達を遊ぶよねと。ね、おままごとはしたとしてもコーラとガム仕入れてそこに利益乗っけて売る6歳って何なんですかってね、そうなるんですよね。はい。そしてね、11歳の時にね、貯めていた手持ちの$120でお姉ちゃんを誘って初めて株式を購入します。待ってとね11歳で株始めちゃったのね、もう聞いてる我々プチパニックですよね。肩たたき券をね、無償でね、両親とかおじいちゃんおばあちゃんにプレゼントするっていう、そういう子供であってくれとね、思いますよね。そういう子供の次元1世紀ぐらい超えちゃってるんですよね。バフェットがね、もし肩たたき券っていうのを当時あげようものなら、多分ね、肩たたき券とかじゃなくてエステ会社の株プレゼントしてる時空ですよね。そんな11歳、すごいですよね。そうなんですよ。ウォーレン・バフェットはですね、株式仲介人だった父の影響もあって、株というものに小さい頃から非常に興味を持ってたんですよね。そのことをね、彼は卵巣の宝くじで大当たりをしたと言っています。いや、表現個性的でね、でもそのくらいの確率で、両親ガチャを当ててしまいましたと、そう言ってるんですけれども、音楽家のね、両親を持てば子供も音楽家になるとかね、政治家の親を持てば子供も政治家を目指すなんとかね、両親の家業に影響されるっていう子供っていうのは多いと思いますが、バフェットもね、例に漏れずそんな子供時代を過ごしたっていうんですよ。で、高校をね、卒業する頃には卒業アルバムに俺は株式ブローカーになるっていうね、将来の夢を書いて30歳までに億万長者になるっていう目標を立ったんですよね。もう規模が多すぎてなんだか気が遠くなってきましたなりっていうね、人の声がちょっと聞こえてきましたので、ここから早速ですね、彼の哲学に入ろうと思います。はい。つまりね、バフェットっていうのは11歳から今まで実に80年以上も投資をしてきたんだということです。今御年93歳ですからね、すごいですよね。長寿でもあります。そして10兆円以上もの資産を形成していますと。待てとね。もう負け続けて一発ドカンとでかい勝ちを取って一夜城を築いた投資家の話と、小さな負けこそ経験しても着実に資産を増やせる投資に続けて億万長者になったバフェット、皆さんならどちらの話を聞きますか？以前ね、センスは知識から始まるっていうラジオで、普通っていう定規はあなたがどれだけ情報を集めたかでその正確性が変わるよという話をしましたね。皆さん、負けの数が多い一夜城と勝ちの数が多いバフェット、成功したいならどちらの話を聞きますか？バフェット。そうですよね。でも人は$1で1億ドル当たるなら誰もが賭けに乗るんです。つまり宝くじっていうのはそういうものですよね。300円が一口、10口買っても3000円です。それで1億、7億とかがね、当たるんだったら夢にかけてみてもいいじゃない。そうやってみんな宝くじ売り場に並びます。夢の一夜城がみんな欲しいからです。でも皆さん、バフェットの話聞きに来たんですよね。バフェットは言います。私は宝くじは買わない。さあ、これがですね、一つ目の哲学です。長期で物を見るってことですね。皆さん、我々が
目先にぶら下がった人参にいかに弱いかが分かっているでしょうか。夢を売る宝くじ、当たれば1億、3億、7億、何に使うって夢が広がりますよね。ソシャゲのガチャ10連で出るかもしれない。今引けば限定キャラが出るかもしれない。明日引けば出るかもしれない。アドレナリンビャンビャン出てますね。はい。冬季限定です。期間限定です。タイムセールです。そう言って我々の脳を刺激するもの、この世にたくさんありますね。もう欲しいものありすぎてお金足りないんですよね。投資の世界でもそうです。投資の世界にはチャートというグラフが存在しますね。毎秒ごとに株価が上がったり下がったりして、一日の始まりと終わりの間に何度も株価がね、揺れ動きます。それにみんな一喜一憂するんですよね。自分が買った株が下がって損しないかピクピクするんです。バフェットはですね、一度株を買ったら長期で保有します。むしろ買ったら永遠に手放さないぐらいの勢いで保有します。つまり買ったらその後チャートの値動きとかは一切見ないんですよね。なぜか、それはバフェットは1秒単位で値動きする株価の価値を見ているのではなくて、企業の価値を見ているからです。企業の価値が株価に反映されるんだろうよっていうかもしれませんが、違うの。ね、バフェットが見てるのは会社そのものの価値なんですよ。つまりその会社がいかに長くみんなが必要としているものを作ってサービスを届けられるのか、10年20年そして50年経ってもみんなが欲しいと思えるものを作っているか、それを投資の基準にしているんですよね。IT 企業の成長目覚ましいですよね。他の業種の7年分の成長を IT 企業は1年でやる、そのくらいのスピード感です。ベンチャー企業もどんどん出てきます。それだけ期待されている分野ですが、企業と同じくらい失敗する会社も多くあります。バフェットは10年後に生き残る可能性があるのはアプリよりもアイスクリームと言ってます。アプリってどんどん新しいものが出てきては飽きられますよね。でもゲームも途中でサービス終了しちゃったり、そういうのもありますよね。でもアイスクリームはみんなが食べたい。夏はもちろん冬のアイスも美味しいですよね。そう、みんなが欲しいものなんです。 IT に明るくないおじいちゃんおばあちゃんもアイスは好き、ゲームをしてる若者もアイスは好きね。そういうみんなに求められる会社が長く生き残る。バフェットはそういう会社をリサーチして投資します。そして一度買えば超共有ね。長い目線でね、物事を見るっていうのは実は簡単じゃないですよね。ついつい周囲の情報にね揺さぶられます。家を買いたいからお金を貯めてますと。でそういう人もね、目標金額に到達するまでにたくさんの誘惑があるわけですよ。ゲームに課金したいなとか、海外旅行行きたいなとかね、あの手この手で企業はですね、毎秒皆さんにお金を使わせようとしてくるわけです。そんな中、貯金を切り崩さないね、鋼の意志を持てる人はそんなに多くないんですよ。このくらいならいいかな、5万円くらいなら来月の給料ですぐ賄えるかなって思って使っちゃうんですよね。宝くじも同じ原理ですよね。このくらいの金額なら宝くじ当たらなくても痛くはない。でも当たれば一気に億万長者になれるとね、バフェットは言います。ゆっくり金持ちになりたい人はいないね。でもゆっくり金持ちになろうとする人が富を得る。それはね、長期的な株式運用をするバフェットが生き証人なんですよ。投資に限らず一瞬で物事を達成し成功する人はいませんよ。そういうことですよね。さて、皆さんは誰々さんがやっていたから決めた、誰々さんが言ってたから決めたっていう判断したことありませんかね。ツイッターでこの化粧水がいいって流れてきたとか、パソコンでゲームをするならこのメーカーがいいって YouTuber が言ってたとかね、それを自分が納得して買うんだったらいいと思います。でも例えば今はこの会社に投資するのがいいよって〇〇さんが言ってたらって言って、じゃあその通りに100万とか200万投資しますかって話ですよね。それは納得してたら投資するかもしれないって声もあるかもしれませんが、もしその誰々さんの判断が間違っていたらそれに倣った自分も損するわけですよ。ね、思考停止で誰かの意見に納得した気でいませんかっていうことです。あの人がそうしたからっていうのは自分の行動理由にはならない。これなんですよね。他人の決定を自分がそのまま使おうとすると、それって自分で納得しないまま判断してるってことなんですよね。するとどうなるかというと、その方法のね、是非を判断するプロセスがないから、たとえ失敗しても成功しても、どうして成功したのか、どうして失敗したのかがわからないから次に活かせないってことです。
自分の頭で考えるということは、つまり決断した理由っていうのを話せるということですよね。そこにはしっかりとした下調べがあるでしょうし、こう考えたから自分はこういう行動をした、そういうプロセスを話せるんです。運転していて前の車の後ろをこうやって走ってたらね、安全と思っていても、もしその車が標識を見てなくて曲がった先の橋が崩れていたら、お互いそのまま真っ逆さまですよね。間違った相手のすぐ後ろを走っていたらね、自分も急には方向転換できなくて事故る可能性が高いんですよ。もしきちんと自分の目で目標をね、標識を見ながら運転していたら、事前に気づいて違う道を走れたかもしれないんです。であれば、たとえその後トラブルがあったとしても、前のね、車を責めることもなければ、自分はきちんと標識を見ていたし、安全運転もしていたと。でも事故に遭ってしまったなら、そういう不運もあるかもしれないと一応納得はできますよ。でもただただね、前の車だけ思考停止でついていってたら、ちゃんと標識を見ていればこんなことはならなかったのにと後悔が残りますよね。重要な決断をするときは、隣の人ではなく鏡を見て行う、バフェットの言葉です。みんながやっていることと同じことをやるのは楽ですよね。安心します。大きな間違いは犯さないだろうと思うんですね。仮に間違ってたとしても、みんな間違ってたんだからいいだろう、そう思うんですよね。確固たる意志を持って皆さんと同じことをやりますって人はそんなにいないんですよ。つまりみんながやってるからそうするっていう場合、そこに大きな意志っていうのは大抵ないんですよね。確固たる意志がある人って、やめなよって言ってもてこでも動かないですよね。それは自分なりに調べて考えた結果、こういう結論に達したから意志が固いんですよと。自分はそれが正しいと信じてるからです。みんなと一緒ならそこに大きな失敗のリスクはないでしょう。でも大きな実績も得られない、そういうことですよね。そして能力の輪を出てはならない、これもバフェットが言ってるんですよね。能力の輪って何ですかとね、バフェットは IT 系の企業には長い間ずっと投資を拒んできたんですよ。マイクロソフトの創始者ビル・ゲイツね、彼とめちゃくちゃ仲が良かったにもかかわらず、バフェットはね、マイクロソフトに投資しませんでした。なぜならバフェットの能力の輪の中には入ってなかったからなんですよね。それはつまり自分にとって未知の分野だったからです。つまり能力の輪というのは自分が詳しいもののことですよね。例えばパン作るね、職人さんであればケーキとかは作れるかもしれません。でもパン職人が和食を作れと言われたら、ちょっと胸張っていいですよって言えないですよね。友達ならともかく、例えばね、大統領に懐石料理振る舞ってくださいって言われたら、パン屋の私にそれ頼むんですかってなりますよね。どういう状況とね、パン作らせてと飾り切りとかできませんけどってなるし、だしってカツオにぶち込めばいいんですか、酢飯って米炊くときにね、水の代わりにお酢ぶち込めばいいんですかねってなりますよね。もう心配しかないちょっと他当たらせていただいてもよろしいでしょうかってなるんですよね。やっぱりパン屋にやめときますってね。物事の境界線って意外と曖昧なんですよ。例えば料理できますって言ったら、レシピを見ればね、プロの腕前ほどでなくても、フレンチ、イタリアン、和食とかね、いろいろ作れちゃいます。だからそれなりにフレンチ作ったことあるしとかね、和食作ったことあるからできないことはないですよ。そう考えます。でもプロっていうのは想像を絶するほどその道に通じてるんですよね。見た目をコピーして取り繕ったつもりでも、材料の見極め方とか下処理の仕方、温度の管理、それら表面には見えない水面下の作業で雲泥の差がついてます。その隔たりを皆さんは見えていますかとバフェットは言ってるわけですよね。たとえ私が1年間 IT の勉強に全ての時間を費やしても IT のアナリストたちの足元にも及ばない、ね、バフェットこう言ってます。能力の輪とはむやみやたらと広げるものではなく、その境界線をいかにはっきり、認識するかが大事である。そうすればよく知らないものに迂闊に手を出して損することはない、そういうことです。はい。でもみんな投資になると近所でよく買い物に行ってるスーパーとか、毎日買ってるコーヒーのブランドじゃなくてよくわからない製薬メーカーとか半導体会社に投資しようとするんですよ。今この会社が熱いっていうようなね、投資家たちのニュースに踊らされちゃうんですよね。自分がよく知るものに投資をしろ。つまりあなたは自分の能力の輪、得意なものを客観的に認識していますか？そして自分の頭で考えて判断するということを日頃からやれていますか？そういう問いなんですよ。さて、
自分の能力の輪を出ず自ら考えて長期で物事を見通す。その上でバフェットにも習慣があるんですよね。習慣の力に関しては私もラジオでねたびたび習慣は第二の天性なりという言葉で配給をしておりますが、それはさておき、バフェットも例に漏れず独自の習慣があったんですよね。それがコーラとハムサンドイッチ。シンプルシンプル。鳥の餌のように毎日ナッツをポリポリしているミットですかって感じですよね。永遠に同じものを食べ続ける人、少しねシンパシー感じましたね。資産10兆円もあれば毎日パーティー開いてね A5 ランクのステーキ食べ放題なわけですよ。毎日ハイティー飲んでホテルでシャンパン飲んで美女に囲まれてワイワイパーリ内でできちゃうんですよね。でもコーラハムサンドイッチ会議で周りのお偉いさんたちが美味しそうなステーキ弁当とか食べててもコーラとハムサンドイッチ。誰かとランチに行く時も新しい店挑戦したりしないんですよ。あれ昨日もその店行ったじゃないですか。駅前にできた新しいレストラン行きましょうよって言われても行ったことがある店にしか行かないんですよね。不要なリスクを冒さない。それがバフェットなんですよね。賭け事にも参加しません。それがたとえ10ドルポッチであってもですよね。なぜならバフェットは知ってるんですよ。人は習慣によって行動する生き物だから、一度それを破ればそこから習慣は乱れてしまうね。ダイエットしてるけど今日はクリスマスだからケーキ食べてもいっかとかね、正月だから今日くらいはハメ外してもいっかって言ってリバウンドしましたなんて人いませんか？はい、してますよね。今ちょっと目線下げた人いますよね。はい、今日はね飲み会があるから筋トレは明日からやろうとかね、そうして少しずつ忙しくなったのを言い訳にしてジムに通えなくなって気がつけば1ヶ月経って行っていなかったとかね。人は習慣化するのに3週間かかると以前お話ししましたが、習慣をぶち壊すのは一瞬なんです。怖いですね。バフェットはその恐ろしさを知っているから断固として習慣を守り続けます。どうしても続けられない時もあるでしょうね。私も365日ね10時に寝れてるわけじゃありません。でもリミットは決めているし、可能な限り習慣を破る予定や行動をしないようにね気をつけてます。選ぶのは自分です。行動するのも自分ですね。その上でバフェットが大切にしているのは時間です。はい、もう時間に関しては皆さんもう耳だこですよね。時は金なり。そうなんですよね。全部捨てればの回でもやりましたが、バフェットもねスケジュール帳真っ白なんですよね。マイクロソフトの時のビル・ゲイツ、当時めちゃくちゃ忙しくて1年のうち2週間しかね休みが取れなかったんですって。そしてその2週間をね、Think Week ね、考える時間として大切にしていたというんですけれども、バフェットはね、その日じゃないんですよ。僕は年に50週ぐらいあるかなっていうわけですね。マウント取るなと。でもね、バフェットも仕事はしてるんですよ。じゃあどうやってそんなに時間があるのっていうと、取捨選択なんですよね。気が乗らない誘いにはノーという無駄な会議に参加しない。電話もほとんど出ないし、パソコンはブリッジっていうねソリティアみたいなカードゲームがあるんですけれども、これを遊ぶ以外使わないから、もうメールもね返信いらないと。そりゃあ時間できるわって思いますよね。つまり自分が関わらなければいけない本当に大切なことは何かということに焦点を当てていけば、どんどん時間は作れるんだよということです。今の時間ね、今の自分が一番若いって言いますよね。始めるのに遅いことはない。今が一番若いのだからとね、その通り今が一番若いんです。じゃあその大切な今の時間をあなたはどう使いますか？無駄な会議を永遠と出席するのか、どうでもいい誘いにしぶしぶ乗って特につるみたくない人とつるむのかね、ノーと言っていいんです。そしてその空いた時間に本当にやりたいことをやりましょうね。さて、バフェットの哲学、良い人生を送るには何が必要なのか。まずは自分への投資です。はい、皆さんにね新品の車が送られたとしましょう。ピカピカの新車です。でもこれはあなたの人生でこの1台しか車は持てませんね。壊したら代わりの車はもらえません。生涯でその1台だけを使ってください。そう言われたら皆さんはきっと大事に使うでしょう。傷がつかないように安全運転するし、定期的にメンテナンスをして快適に乗れるように尽くすはずですよね。長年乗っていると自分の車のことならよくわかるようになってくるんですよ。変な音がしたらパーツ取り替えなきゃダメかなとかね、そろそろメンテナンスしようとかね、塗装が剥げてきたからちょっと塗り直そうかなとかね、ナビが古くなってきたから新しいカーナビを買おうとかね。
つまりその車があなた自身です。人生でたった一つしか与えられないもの、それはあなたという自分自身ですよね。であれば古くなった情報はアップデートしたいし、体がいつでもきちんと動くように適度な運動をして病気にならないように食生活にも気をつけるんです。いい人生とはまず自分に投資をすることから始まります。見た目を美しくするために投資してもいいです。筋肉をつけるためにトレーニングするのもいいでしょうね。バフェットがおすすめするのは自分自身という顧客を満足させることです。自分が見た目の美しさを求めているならまずそこに投資しましょうね。人前で喋ることが得意になりたいなら喋るの練習をしましょうね。まず自分という顧客を大切にして次に他人のために働くべきだ。1日1時間でも自分のために時間を当てようということなんですよ。一生に一人しか持てない自分をまずは大事にしてあげましょうということですよね。そして尊敬する人と働くということです。一時期ね、FIRE っていうファイナンシャルインデペンデンス、リタイアアーリーっていうね、つまり経済的自立と早期リタイアを意味する言葉が流行りました。生きているだけのね、不労所得、ね、生きていけるだけの不労所得なり、貯金が貯まったら、ね、早期リタイアしてゆっくり過ごそうぜ。そういうことですよね。でも大半の人たちは今日も特に好きでもない仕事をしながら、尊敬してない上司の言うことを聞いて働いてると思います。ね、バフェットは尊敬する人と働こう、こう言ってます。でもバフェットさんは働きたい人とね、給料度外視で働けるのはね、資産があるからでしょってなりますよね。そりゃ金銭的余裕があれば極端な話ね、ただ働きだけだってできちゃうでしょうと。私たちは生活が苦しいから嫌いな上司の下で今もね、黙ってお金のために働いてるんですよと、皆さんのね、涙に濡れた声が聞こえます。もし尊敬する人と働けないのならヒーローを持とうと言ってます。バフェット分かってるんですよ。絶対そういう反論あるよねと。だからちゃんと代替案ご用意しております。ヒーローを持ってくださいね。本を読んで尊敬した人でもいいんです。自分が尊敬できる人を探して、その人だったらこんな時どう行動するだろう、そう考えなさいと。その人だったらどう動くかな、これが大事なんですよね。自分で考えて決める、これが大事だと言いましたが、でもやっぱり迷うことってあるんですよね。本当にこれでいいのかなとか、チャンスが来たけど本当に乗っていいチャンスなのかな、そうやって迷った時に自分が尊敬するあの人だったらこういう時どう動くだろう、そう考えて、そう尊敬する人が取るであろう行動を取っていくと、だんだんとそのマインドがついてくるんですよ。自分だったらきっと尻込みしてた、でもあの人ならきっと勇気を持って行動するだろう、そう思えばつかめるチャンスも出てくる。ヒーローってね、助けてーって叫んだ時に颯爽と現れて救ってくれますよね。だから自分が困って助けてって思った時に、あの人ならきっとこうする、だって私の憧れの人だから、そう思えば勇気が湧いてきますよね。あの人だったら困ってる人に声をかけて助けてあげるだろう、だから自分も困ってる人には手を差し伸べよう。あの人だったら犬の散歩を一日もサボらないだろう、だから雨の日も風の日も散歩に連れて行こうね。ヒーロー像があることで自分の背中を押してもらえるんですよね。バフェットは大変な資産家ですけれども、やはりお金よりも信頼や人間関係が大事だと言ってます。自分を愛してくれる人にはお金では買えないのだとね。お金で愛は買えないって言いますよね。大富豪がこう言うと説得力ありますよね。一夜にして大金を手にしたわけではなく、堅実にお金を増やしていった人がそう言ってるんですよ。いい人生とは焦らずお金をゆっくり増やし、習慣を守り、自分に投資をし、尊敬する人たちと好きな仕事をすることである。さあ、ここから皆さんが学んだことは何でしょうか。皆さんもぜひ一夜にして崩れない、一生に一度だけの立派な城建てましょうということで、いかがでしたでしょうか。この後7時からはですね、英語でお送りします。日本語とほぼ同じことを話しますので、興味のある方はリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価もね、ポチッと押していただけるととても嬉しいです。それでは皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's November 2nd, Thursday morning here in Japan. How's it going? You may live in different time zone, but let's enjoy this time together. Every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes of learning stories. Hope you can enjoy and listen to this radio as your morning alarm to kick the show day on a bright note. So, earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So, if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. And I welcome newcomers and comment during the live streaming and, of course, the message from the listeners. If you have any messages and topics you'd like to share and want me to cover, please post your message. The message box is the link in the description down below, and I will answer your messages in the future live streaming. And thank you for those who are using hashtag posting on X. I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag. Of course, commenting on YouTube is also much appreciated. Then I will surely give you a like on your post. Alright, well today I'm gonna introduce you the book 8 Philosophies of Warren Buffett by Kuwabara Teruya.You might have heard of Warren Buffett if you've read business books or self-development books. He's actually a wealthy American with assets exceeding $100 billion, and he's currently 93 years old. Having assets exceeding $100 billion is quite impressive, right? There was a trend on old Twitter where people would say like, I want 5 trillion yen, and it's not something many people can claim, right? He has even more than $100 billion. So you can see his substantial figure. Now, you might be wondering, how did he amass such wealth? Well, it's through investing. Some people might think of investing as a high-risk, high-reward, and potentially dangerous occupation. They might imagine people constantly monitoring stock prices and living by the minute. Of course, such form of investment exists. However, Warren Buffett is often referred to with a great respect as the god of investments or the sage of Omaha in the public eye. That's how consistently he has been winning. So, why has he been able to build such wealth in the risky world of investment where you can lose a fortune overnight? Who is Warren Buffett to begin with? Right? So this is a story that even those who are not well-versed in investment can learn from. Some of you might not have purchased stocks, but you might be doing index investment if you are interested in those fields. In that case, Warren Buffett's story will resonate even more. For those of you who are wondering like, what's so good about stocks? Don't worry, even if you're not involved in the stocks market, it's worth peeking into Warren Buffett's life because he has clearly achieved success that's evident to all. He didn't build his wealth overnight like a temporary fort. If he had, his wealth would be going through sharp ups and downs. A temporary fort is hastily constructed for a specific purpose, right? And it's not a solid structure meant for a long-term settlement. So if Buffett had quickly amassed a massive fortune, he wouldn't be called a sage, right? Wise people, sage, right, aren't those who stuck in big in one go. That's what gamblers do. Wise people are defined as those who are knowledgeable in their field. In other words, they earn the title of a sage through a long period of time. That's right, Buffett. While facing small losses, steadily accumulated wins and grew his wealth. Many people attend his lectures to hear his story. This shows that there are people who want to learn from his way of life. Today, I would like to share with you the life philosophy of Warren Buffett, a wealthy American with assets exceeding $100 billion, who is undoubtedly known to everyone in the financial district of America, Wall Street.
The book lists 8 philosophies, but I've condensed the parts that I personally think will be particularly useful to all of you. If you're interested in Warren Buffett and would like to read the book, then I'll provide a link in the description down below, so please take a look. Now, let's get started. First, I'd like to share a bit about Warren Buffett, the kind of investor he is, and the life he has lived. Well, to begin with, he was born in Omaha, Nebraska, USA, but at the age of 6, he started a small business selling soda and gum. Wow, wait a minute. That's a bit extraordinary, right? When you say 6 years old, right? You're talking about like early elementary school student, where you come home and watch cartoons and play friend like at the park, right? Maybe you play like pretend games or something, but selling soda and gum with a profit at the age of 6 is something quite different. And at the age of 11, he used the $120 he had saved to buy stocks for the first time along with his sister. Wait. All right, wait, stop it. He started investing at the age of 11? We're already in panic mode just in listening to this, right? Right, most children at the age will be giving away like free shoulder massage coupons to their parents and grandparents, not investing in stocks. Right? His clearly transcends the norm by about a century. If Buffett had been giving away shoulder massage coupons at the time, then he would probably be giving away shares of an athletic company instead. That's the time and space we're talking about there. Yes, Warren Buffett, influenced in part by his father, who was a stockbroker, had a keen interest in stock from a very young age. He described this as winning the ovarian lottery. Just as children of musicians tend to become musicians and children of politicians often aim for a career of politics. Then, Buffett had a similar childhood, influenced by his parents' profession. By the time he graduated from high school, he had written to become a stockbroker as his future dream in the yearbook and set a goal to become a millionaire by the age of 30. Wow, impressive. So the scale has become so vast that it might feel overwhelming. So let's delve into his history. In essence, Buffett has been investing for over 80 years, from the age of 11 until today, which is 93 years old, right? And he has accumulated assets of over $100 billion. The story of an investor who built a one-night castle by consistently losing and then striking it big overnight, and the story of Buffett, who steadily grew his asset by continuing to invest, experiencing small losses but ensuring long-term wealth. Which story would you like to hear? In a previous radio, we talked about intuition comes from knowledge and how a normal rule becomes more accurate depending on how much information you gather. So guys, based on that, if you had a choice between hearing the story of someone who built a one-night castle by repeatedly losing, or the story of someone like Buffett who experienced small losses but steadily increased their wealth, which story would you choose to hear? Buffett, right? But people would take a dollar bet for a chance to win $1 million. In other words, that's what the lottery is, right? You pay $1 for a ticket, and even if you buy 10 tickets, it's still just $10. But if you win 1 billion or 700 million, it's okay to dream, right? That's how everyone lines up the lottery ticket corner. Because we all want the dream of a one-night castle. But everyone, you came here to hear about Buffett, right? Buffett says, I don't buy a lottery ticket. Now, this is the first philosophy. Think long term.
Do you all realize how susceptible we are to short-term temptations? The lottery sells dreams, right? If you win, it's 100 billion or 3 billion, 7 billion. What would you do with it? It sparks in your imagination, right? Like gacha in games, you might get something good in a temple. Like if you do it now, you might get a limited character. If you do it tomorrow, you might get something good. It gets your adrenaline pumping. Like limited time offer, time limited, it's a flash sale. There are many things in the world that stimulate our brains and making us want more and more things. We want so much that our money isn't enough. The same applies to the world of investment. In the investment world, there are charts that show the price of stocks, right? Like prices go up and down every second and they fluctuate multiple times between the opening and closing the market each day. People react to that every little change. They worry that the stock they bought might be going down. Buffett, on the other hand, holds onto the stock he buys for the long term. In fact, he holds onto them with such determination that it's almost like he'll never sell them. So, once he buys, he doesn't check the price chart afterwards. Why? Because Buffett isn't looking at the minute-to-minute fluctuation of stock prices. He's looking at the value of the companies themselves. You might think that the value of the company is reflected in the stock price. Well, that's not entirely true. What Buffett is looking at is the value of the company itself. In other words, how long the company can continue to create something that everyone needs and deliver its services. It is creating something that people will want 10 years, 20 years, and even 50 years from now. That's his criterion for investment. The growth of IT company is remarkable, isn't it? IT companies can achieve the growth equivalent to 7 years in other industry in just 1 year. Venture companies are also emerging rapidly, right? However, as many companies succeed in this field, there are also many that fail, just like in entrepreneurship. Buffett says that ice cream is more likely to survive 10 years from now than apps. Apps are constantly coming up with new things and can become boring quickly, right? Like some games end their service prematurely. But ice cream is something everyone wants to eat. It's delicious, like not only in the summer but also in the winter, right? Everyone wants it. Even like grandparents who aren't tech savvy love ice cream. Young people who play games also love ice cream, right? Companies that are in demand for a long time will survive. Buffett researches such companies and invests them. And once he buys, he holds on to them for the long term. Seeing things with a long-term perspective is actually not easy, right? We often get swayed by the information around us. Like people who want to buy a house and are saving money can face many temptations on the day. Like thoughts like, I want to make in-game purchases or I want to go on an overseas trip. Like companies try every means to make us spend money every second. Now, not many people can have the unwavering willpower to refrain from dipping into their saving. People often think like, is this amount okay? Like maybe it's fine to spend about $500. I cannot cover it when, with the next month's salary, right? And then they end up spending. The same principle applies to lotteries, right? People might think like, I won't mind even if I don't win the lottery with this amount. Just, 100, maybe like $30 or something like that. But if I do, I'll become a millionaire in an instant. Buffett says, nobody wants to get rich slowly. Right? But those who aim to get rich slowly are the ones who accumulate wealth. It's Buffett's testimony that not just in investment, but in any field, there's no overnight success. That's what it's all about. Now,
Have you ever made a decision become so and so said so? For example, you see tweet saying that a particular skincare product is great, or a YouTuber recommends a specific brand of computer for gaming. If you consider it and decide to purchase based on your own understanding, that's fine. But what if someone said, you should invest this company now? Would you invest $1 million or $2 million just because so-and-so said so? Some might say they would invest if they were convinced, but what if so-and-so's judgment was wrong? Following that advice, you might end up losing, right? Do you ever feel like you've accepted someone else's opinion without really thinking about it? That's the point. Saying, I did this because that person did, is not a valid reason for your actions. That's the key point. If you blindly use someone else's decision, it means you're making a judgment without fully understanding. As a result, even if you succeed or fail, you won't know why you succeed or fail because you didn't go through the process of evaluating the method's merits. Thinking for yourself means you can explain your reasons for your decision. Right? You will have done through research and be able to explain why you made a particular choice based on your analysis. Consider when you're driving and you're following the car in front of you and thinking it's safe. But what if the driver ahead of you isn't paying attention to the road and there's a collapsed bridge just after the turn? You both end up in a bad situation. If you were just following the car in front of without thinking, you wouldn't have realized the roadblock ahead. But if you had been paying attention and looking at the road sign yourself, you might have noticed the issue ahead of time. So, even if you end up in an accident, at least you'll be able to say I was driving carefully and I was attentive. Unfortunately, there was an accident, but it was beyond my control. Thinking about important decision means looking in the mirror rather than the person next to you. As Buffett suggests, doing what everyone else is doing is comfortable. It's reassuring, right? You think there won't be any big mistakes, and even if there are, everyone else made the same mistake. It's a way to avoid feeling like you're in the wrong. People with strong willpower who follow their own decision despite others' opinion are rare. In most cases, when people do what everyone else is doing, they don't have a strong will of their own. People with strong wills have done their research and reached a conclusion based on that. They have a strong will because they believe that their decision is the right one. So, if you do what everyone else is doing, you likely won't face major risk, but you also won't achieve great success. Right? And don't step out of your circle of competence. This is another point Buffett has made. What is a circle of competence? Buffett has long avoided investing in IT companies despite having a closer relationship with Microsoft founder Bill Gates. Why? Because the world of IT was outside of Buffett's circle of competence. In other words, it was an area where he had limited knowledge. So, the circle of competence is what you know well. For example, a baker might be able to bake cakes in addition to bread, right? But if you ask a bread baker to make a traditional Japanese, kaiseki cuisine, which is formal, fancy Japanese style one, they might not be able to do it confidently, right? In such a situation, you might hesitate and say could I let someone else take care of that, right? The boundary lines for things are often blurred. If you say, I can cook, you might think that you can make French, Italian, Japanese, and various types of cuisine by just following a recipe. You might believe that you can do it. But professionals in that field have an unimaginable level of expertise.
Like even if you imitate the appearance and presentation, the true differences lie in the way you select ingredients, how you prepare them, like temperature control and the work beneath the surface that's not visible. Can you see that gap? That's what Buffett is saying. Even if I dedicated an entire year of studying IT, I still wouldn't come close to the IT analyst. Buffett says, a circle of competence is not about expanding it recklessly. It's about recognizing the boundaries clearly. This way, you won't make careless decisions in areas where you have little knowledge. But when it comes to investment, many people are eager to invest pharmaceutical companies or semiconductor manufacturers like they don't understand well. They get swayed by news about hot companies and investors. Invest in something you're familiar with. In other words, are you recognizing the things that fall within your circle of competence, the area you are knowledgeable about?And making decisions based on your own thinking? That's the question. Now, Buffett is known for maintaining certain habits. In fact, I often promote the idea that habits are second nature on my radio, but let's set that aside. And Buffett also has his unique habits, and they are straightforward. Coke and ham sandwiches. It's quite simple, isn't it? Eating the same thing every day, like me, almost like a bird picking at nuts. Eating the same thing forever. I feel a bit of sympathy of that, Mr. Buffett. Alright, with $100 billion in assets, you can have a daily party, with all you can eat like A5 great steaks, fancy one, and you can have high tea every day, drink champagne in hotel, and be surrounded by beautiful people in a lively party. But Buffett chose Coke and ham sandwiches. Even in meetings, when everyone else is enjoying delicious steak bento, he sticks to his Coke and ham sandwiches. Even when someone suggests trying a new restaurant for lunch, he insists on going to the place he's been before. He avoids unnecessary risks. That's Buffett. He also refrains from gambling, even if it's just even if it's just $10. Why? Because Buffett knows that people are creatures of habit. Once you break that habit, it falls apart. Have you ever been on a diet and thought like, it's Thanksgiving Day today, so I'll have mac and cheese and cake. It's New Year's, so it's okay to indulge. Well, and end up rebounding. Or thought like, I have a dinner party today, so I'll work out tomorrow, and gradually made excuses to skip the gym until you realized it had been a month since you last went. I've mentioned before that it takes 3 weeks to form a habit, but breaking a habit can happen in an instant. That's quite scary, isn't it? Buffett knows this, so steadfastly sticks to this habit. There may be times when you can't keep them, right? I can't go to bed at 10 p.m. every day either. But I set limits and I try not to plan or take action that would break my habits whenever possible. You get to choose. It's your own decision. Furthermore, what Buffett values is time. You've all heard the phrases, time is money before, right? That's right. It's been discussed in a previous radio as well. Buffett's schedule is almost entirely blank. Bill Gates, during his time at Microsoft, was incredibly busy, and he could only take 2 weeks off in a year. That's insane, right? Buffett, however, was on a whole other level. I think I get around, 50 weeks in a year, he said. But how does he have so much time? It's all about choices. He said no to unappealing invitations. He avoids pointless meetings. He hardly answered the phone and spent time playing a card game called Bridge on his computer. He doesn't use his computer for anything else, and he doesn't respond to emails. Of course.
This creates a lot of free time. So, it's about what really matters. If you focus on what truly deserves your attention, you can create more time for yourself. You often hear that you're never too old to start, right? It's true. You are at your youngest right now. So, how will you use this precious time you have? Will you attend pointless meeting forever? Will you reluctantly accept invitation from people you don't particularly want to associate with? It's okay to say no. And with the time you free up, you do what you really want to do. Alright, Buffett philosophy. What is need? What is needed to lead a good life? First and foremost, it's investing in yourself. Imagine someone gives you a brand new car. It's shiny and new. But here's the catch. You can only have this one car for your entire life. If it gets damaged, you want to get another one. You must use this one car for the rest of your life. In that case, you would certainly take a good care of it, right? You would drive it safely to avoid any scratches and perform regular maintenance to keep it in a comfortable and functional condition. Over the years, you would get to know your car really well. When it makes a strange noise, then you would think about changing parts, and you would consider getting maintenance done or repainting it when the paint starts peeling off. Now, think of that car as yourself. Your life is represented by this single car, something you can't replace. So, why not invest in yourself to keep yourself in great condition? Update outdated information, exercise to keep your body functioning well, and maintain a healthy diet to prevent illness. A good life begins with investing in yourself. It's fine to invest your appearance, build muscle through exercise, but what Buffett recommends is to satisfy yourself as a customer first. If you're looking for improvement in your appearance, invest there. If you want to improve your public speaking skills, practice speaking. Start by cherishing yourself as a customer and then work for others. Dedicate at least an hour a day for yourself. Give value to yourself, the one thing you can only have once in your lifetime. And then next, it's about working with people you respect. For a period, the idea of FIRE was popular, which is like financial independence, retire early. This concept meant accumulate enough financial saving or investment to life without the need to work, allowing you to retire early and enjoy life. But most people are working jobs they don't enjoy while following orders from bosses they don't respect, right? Buffett suggests working with people you respect. Now you might think but Buffett has so much wealth, of course, he can work with whomever he wants. You're right. But he anticipated such objections. So, he offers an alternatives. Have heroes. Your heroes don't have to be people you directly work with. They could be individuals you admire in books or, from afar. Find people you respect. Consider what they would do in certain situations and emulate their actions. If you admire someone, think about how they would act during challenging times. If you follow their examples, you will develop a similar mindset over time. Your heroes, when called upon, and will swoop in and rescue you, right? Just as heroes save the day when you're in distress. Think of what your hero would do in times of need. This can give you the courage to act when you're in difficult situation. Like hero can be a source of inspiration and can push you forward when you're feeling stuck, so you can count on them for guidance. Buffett, despite his great wealth, values trust and relationship more than money. He emphasizes that people who love you are something that money can't buy. This is true, right? And that's why he places such importance on them. Buffett didn't amass his fortune overnight. He slowly and steadily grew his wealth.
He believes that a good life is about gradually accumulating wealth, maintaining your habits, investing yourself, working with people you respect, and doing work you love. So, what have you learned from his? Right? You too should build a magnificent castle that won't crumble overnight. A once-in-a-lifetime fortress. Alright, let's call it a day. If you enjoy my live streaming today, don't forget to subscribe to my channel and press the like button. Alright, well then everyone, have a wonderful day ahead. Bye bye!